La compagnie Tambor y Canto propose le mélange du jazz et des traditions des 4 pays, Cuba, Brésil, Pérou et Argentine. Avísale a la vecina que aquí estoy yo, que venga para que escuche dulce cantar. Después no quiero que diga que di la rumba y no la invité. Que venga para que aprecie sonoridad. ¿Dónde andaba anoche? Qué bien te busqué. ¿Dónde andaba anoche? Qué bien te busqué. Me fui para Cuba y ahí me quedé. ¿Dónde andaba anoche? Qué bien te busqué. ¿Dónde andaba anoche? Qué bien te busqué. Me fui para Bahía y ahí me quedé.
Écho d'Amérique latine. Vos oreilles risquent d'y prendre goût. Un voyage dans les traditions latino-américaines. Pianiste, compositeur, arrangeur, Simon Bolsinger est un passionné de musique traditionnelle qu'il transcrit au piano ou réécrit pour orchestre, dans le respect des traditions et la recherche de l'authenticité. De formation classique et jazz, il s'intéresse principalement aux cultures d'Amérique du Sud et des Caraïbes. La compagnie Tambor y Canto propose le mélange du jazz et des traditions des 4 pays, Cuba, Brésil, Pérou et Argentine. Un métissage osé et explosif où le piano se fait un chemin entre zapateo et timbao, la mâchoire d'un dialogue avec les saxophones, les bombos fait du danson et la chacarera chante orishas. Este sábado tengo la sorpresa y el gran honor de tener como invitado a Simon Bolsinger, pianista, compositor, arreglista, director artístico. Tiene una pasión por la música tradicional, que transcribe al piano o reescribe para orquesta, siempre con respeto a la tradición y la búsqueda de la autenticidad. Bienvenido, Simón. Muchas gracias, muchas gracias. Gracias por estar con nosotros y compartir un poco de esta pasión de la que describe su material CIE Tambor y Canto. ¿En qué consiste? ¿Cómo nace? Bueno, mi pasión, como bien lo dijo, es la música tradicional de Latinoamérica. Y me di cuenta que aquí en Francia está poco conocida. O sea, tenemos tendencia a simplificar las cosas. Por ejemplo, decir que la música brasileña es la bossa nova o la samba de carnaval, o decir que la música argentina es el tango y cosas así que son muy simplificadoras. Y entonces decidí, para tratar de abrir un poco todo ese conocimiento, proponer una vez por año los encuentros Tambor y Canto, que se trata de presentar un foco sobre un país, una cultura, a través de conciertos, de talleres de percusión o de danza o de canto, proyecciones, exposición de foto, de pintura, conferencia musicalizada, de manera que el público durante una semana tiene un conocimiento más amplio de la riqueza de la tradición musical que hay en Latinoamérica. Argentina, el periquito lo lleva los periquitos. Wiki, sí señor. Alors Tambor y Canto, en fait, il y a la compagnie Tambor y Canto et il y a les rencontres Tambor y Canto. Les rencontres Tambor y Canto se passent une fois par an, à la fin du mois de novembre, à la Cité de la musique de Marseille. Et il s'agit d'un focus multidisciplinaire sur les traditions d'un pays d'Amérique latine ou des Caraïbes qu'on choisit. Et autour des traditions de ce pays, on va faire des concerts, des ateliers de percussion ou de danse ou de chant, des expositions, peintures, photos, des conférences musicalisées ou des projections. Donc en fait toute une semaine d'activités qui vont permettre au public de découvrir les traditions d'un pays, par exemple Cuba ou le Brésil ou l'Uruguay, et plutôt de l'estuaire du Rio de la Plata qui est donc à la moitié en Uruguay et l'autre moitié en Argentine. Et la compagnie Tambor y Canto, en fait on retrouve des artistes qui sont venus pendant les rencontres dans les années précédentes et que j'ai réunis dans une compagnie
et pour qui j'ai écrit de la musique originale qui va mélanger les différentes traditions. Et donc dans cette compagnie Tambor y Canto, on va retrouver des artistes de Cuba, du Brésil, du Pérou et d'Argentine. ¿Cómo nace este interés, esta pasión? Porque usted es de origen francés. Sí, yo soy nacido de Estrasburgo, me crié en Grenoble, cerca de Lyon. Después bajé a Marsella y de Marsella he hecho un salto para Caracas, Venezuela. Cuando estaba bien joven y me quedé 2 años viviendo en Venezuela y ahí me apasioné porque venía de la música del jazz y descubrí otro mundo rítmico que son los tambores afro-venezolanos y de ahí surge mi pasión para la música tradicional. En fait, moi, je suis arrivé en Amérique latine par le Venezuela, où j'ai vécu 2 ans. J'ai vécu 2 ans à Caracas. Et c'est là en arrivant avec un bagage de jazz, que j'ai découvert la musique traditionnelle et notamment les percussions afro-vénézuéliennes, qui m'ont ouvert vraiment un autre monde rythmique que je connaissais pas du tout. Et c'est devenu ma passion et ça l'est toujours. Certainement. Votre disque, ça va sortir l'année prochaine. De la compagnie Tambor y Canto, voilà, et qui va sortir le 27 février 2017. Et donc, justement, pour promouvoir cette sortie, je suis très content de pouvoir le diffuser dans Radio Pluriel. Vamos a hablar un poquito acerca de su material que tengo en manos en este momento. Tiene 13 títulos registrados. ¿Cuál es la riqueza que usted ha querido concentrar a través de la demostración de este material discográfico? Bueno, si pensamos la cosa país por país, quise mostrar justamente lo que se desconoce más de las tradiciones de Cuba, de Brasil, de Perú y de Argentina. Entonces, en el caso de Cuba se trata de la rumba afrocubana y en el caso de Brasil del maracatú y del coco de roda y también el festejo y el ritmo que se llama son de los diablos que viene de Perú, la chacarera y la samba argentina. Esos son los ritmos que quise utilizar como material como base a la composición. Y también lo que quise mostrar es que esto se puede mezclar, y eso se hace muy poco en realidad. Hay pocos discos que van mezclando todos esos ritmos, y quise mostrarlo así, de esa manera, componiendo música, escribiendo temas donde se van mezclando los ritmos. Dans la compagnie Tambor y Canto, on a donc Arturo Martínez, qui est le chanteur de rumba cubaine, qui était l'ancien chanteur du groupe mythique de La Havane, Clavihuanco. Et nous avons un percussionniste brésilien qui s'appelle Patinho Haché, qui dirige les Tambores da Liberdade à Marseille. Nous avons un percussionniste et danseur argentin, spécialiste du malambo et des boleadoras, qui s'appelle Rocco Sedano, et un percussionniste péruvien qui s'appelle Rodolfo Muñoz, et qui est aussi fin connaisseur des musiques afro-cubaines. Et tout cela donc accompagné au piano par moi-même, ainsi qu'à la contrebasse avec Rafael Paseiro, et au saxophone avec Olivier Temim. Toutes les informations qu'il faut sur le site de l'association qui s'appelle assospicante.com. Et Assos, ça s'écrit A2SOS.
Picante como en español avec un C. C A 2 S O S P I C A N T E. Gracias, Simón. Muchas gracias, Olga. Piquante, romantique, nostalgique ou sensuelle, les sonorités de l'Amérique latine vous enivrent sur Radio Pluriel. Eita, coco gostoso! Vem, menina, vem sambar mais eu desse coco de roda de Pernambuco. Ei, cocão! Quando tu passou por mim, meu coração abalou, meu corpo se arrepiou. Você pode acreditar. Segura a saia que o vento quer levantar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu vou comprar pra você um colar de diamante com pedrinhas de brilhantes pra você se enfeitar. Segura a saia que o vento quer levantar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. On est en train d'écouter à Montuno en Olinda, plus Eu Quiero Ver Morena. Vou te levar pra Havana pra tomar banho de mar. Ouvir o baque das ondas e o cantador improvisar. Segura a saia que o vento quer levantar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eita, coco bonito. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. E pegou o pernambucano, rapaz. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Eu quero ver, morena, eu quero ver, morena, eu quero ver você se balançar. Radio Pluriel, radio de découverte.